Da·o program donga, dike chinga song·a. Lahaiba gital taritaisa video, na·songna mesokatgipa donga, uade je dingtange niatbo. Dike taria. Ino achongna man·a, photo ka·na. Mesokatgen. Chade kam donga, dikemina name video ka·e mesokatnaba man·ja. Ong·ama gimikan re·baama? Participate ka·giparang. Iang chokna sigiparang. Hai, jip dongchengna ne dikdiksa. Ka·sinakenga beach-o. Jip dongchengna. Angade Africa ku·sikde man·jane, Africa-chiniba re·baa. Africa. Ma·sigenma na·songba angni aganako? Ma·sia ma·sijawa? On·atna gita skiane, na·songna ne, an·ching jinma apsan chroken diba an·chingara, jeko dakna skangba da·si aganatenga an·chingba mo, an·ching Nokgipa Isolkosa skang donna gita nangana, unigimin an·ching da·ode angade skina amjaenga, diba na·songna mangsako, an·ching Isolni katta baksa a·bachengna mo, kusi ong·genma? Kusi ong·genchimode hai jakrangko nike dakate nina mo. Kusi ong·gen mo. An·ching gimikan iachiko niatgen, an·chingni abitang re·bagen, but abinamsel re·basrangpabo mo. Teng·ako on·na gita chacha ua ramako an·chingna mesoke on·atna gita chacha ong·ana. Da·aloba an·chingde uija maiko dakgen, maiko chrokgen, maiko segen an·ching uija mo, an·chingni changa sapanirang donga beben, indiba Isolsa an·chingna iarangkoba on·aha, Isolsa an·chingna ramako mesokgen, unigimin an·chingde Isolni katta gita pangnaan, Isolo pangchake, Isolni kattako poraijringe, Isolo bi·jringe, janggi tangna gita nangana ne. Anga git mingsako ring·atna am·achim indiba an·ching guitar dongjanigimin an·ching da·ode git bate mingna chrokgenok da·ode ne. De, wa. Bi·sarang chrokakenga. Niatbo. Jajrang. Beach-ko nikjaenga, A·chik gamjaenga. Hai, one, two, three. Gana bide. Da·siso git watasimsai. Babu, maiko salenga? Write your name first and the top. Ka·si salbonei, no, no. Sile salbo sile, aro salkubo. Prize man·gen, salbo aro. Very good. Salbora, salangbaro. Babuba ka·singade salaan. Maiko salenga tuchi? Oh. Sla no no le ni ni no pa. An·ching wachienga. Te, taribojok, nok taritokenga hana, tango kal·na. Bang·asa mande. Hai, ibo, cha·ani. Gipin activity-rang onigimin da na·simang. Mande bang·a re·bajok. Baba. Chingni MDC. Yang ina, kai. Man·rikjajok bini re·bako mix cha·eming jamang rike ka·rikna. Ku·sik anga mo. Bisongni gana chinade an·ching Samoa manderangni sagal rikamo donggiparangni gana gita gana, indiba gite African git digiba kna·a. Dakpile mande bang·aha. Butterfly on·e tarijok. Na·songba re·bana gita man·gen, manderangba bang·a, da·alde. Da·sio kal·e man·anggiparangna prize distribute ka·na am·engaha. Donga, ian an·chingni MDC. MDC local. Skanggipa sand castle building-ni prize-ko an·ching niangchengna. Anga iano judge sunset-ko salachim. Wa. An·tangni sawa sala, sunset-ko sawa sala haida na·simang chanchie dongengenok, an·tangtangde. Ian Pochri D Sangma. Ya. Pochri D Sangma. Bini color mixing-rang namen nambea inemung bana judge-rang da·sio aganangaha. Photo print ka·a gita dakpilana bini painting-de. Ian first-gipa, Pochri D Sangma. Aro ia Bangalmurani ong·akon. Kon grik chet ong·akon. Aro iani pagipa pamongba ong·a. Jinmana mingbongako, nang·ni bimungko aganchengming bana minge mesokang. Angni bimungko Anjak Kumar ong·a. Number 1 choice ka·ani Oja Gorsapok Kolasisa, dakgrikani salona guriko tarisoan dipete chokatanide jiopanisa. Number 2, Romon Oja Chikni Pal Kuroksa. Namgija cha·amako man·eba indiba namgijako namchengbo. Number 3, A·bacheng Ojasa bochol chenganiso salgi aro a·ako ong·ataha. Number 4, Philipi Oja Bri, Gitelo pangnan katchabo pil·e anga agangen chabo. Number 5, 1 Timothy 5 6. Indiba maha maha dakgipa tangeoba siaha. Ino. Program-rang matchotaha. Ianiba manderang bang·a. Indakeming iarangsan ong·aigen da·alni video-de. Nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye.